Páni, pekný podvečer, vítajte v Trnave na tlačovej konferencii po stretnutí Fortuna Ligy medzi Spartakom Trnava a MFK Košice. Vítam obidvoch trénerov, najskôr hostujúceho Radka Látala, dobrý večer, domáceho Juraja Jarabka. Dobrý večer. Ako by vás zvykom, poprosím o zhodnotenie najskôr trénera hosti. Keď môžem, poďte trošku bližšie tu. Tak začiatok sme prospali, dali sme si dá říct vlastný gól, kde sme udiali hrubou chybu Kavkou. Měl jsem z toho strach po tým prvním gólu, protože doufám, že se zvedneme, ale po tým gólu začali jsme hrát fotbal, pak jsme vyrovnali ten první poločas, z naší strany nebyl špatný, celkem jsme kombinovali, snažili jsme se soupeře napadat, nedělo zárodku, nedat jim prostor do kombinace. Myslím si, že nám to se podařilo ten první poločas, v druhém poločase zase nabádám hráče pozor na první, na začátek druhého poločase, pozor na nějaké chyby. Hráč nám tam pronde středem, dostaneme druhý a pak už se nás to nepodařilo to otočit, ale nějaké náznaky jsme tam měli, ale já musím kluky poděkovat, pochválit za ten dobrý výkon a myslím, dneska jsme předvedli dobrý výkon, nebyl špatný fotbal z obou dvou stran, bylo to nahoru dolů, bylo spoustu šancí a až na ty chyby jsem spokojen. Ďakujem. Opa. Nech sa páči, domáci trenér. Tak my sme veľmi radi, pretože posledný zápas sme doma zvládli. Bolo to povinné víťazstvo, povinné. Vždy je to ťažké. Košice oproti tomu, čo paradoxne zvíťazili s nami doma, ale hrali minimálne o dve triedy lepšie. Ja si dovolím tvrdiť, že to bol asi najlepší súper, čo tu hral na jeseň. Hrali veľmi dobre kombinačne, agresívne. Ten futbal bol výborný hore-dole, takže nás možno uspokojil ten rýchly gól po tom Mikovičovom presingu. Kavka ho nastrelil, to sa stáva. A Košice, bolo to vyrovnané, ale Košice naozaj hrali futbal, chceli hrať futbal. Po tej peknej akcii, tam cez Mikyho, neviem, kto sa to presadil presne, ale krásna akcia, pekný center, zakončenie. Druhý počas sme si povedali, nevadí chlapci, trpezlivo, musíme zlepšiť osobné súboje, lebo Košice boli naozaj lepšie v osobných súbojoch prvý počas. Majú dobré mužstvo fyzicky poskladané, naozaj majú kvalitu Košice a dneska sme mali veľa, veľa roboty. Takže ja som rád, že sme sa ujali potom, Kasa do pekne prešiel stredom, Štrans to zavesil a ale stále, hovorím, stále sa hral futbal hore-dole, obidve mu sa chceli hrať, takže ja si myslím, že veľmi dobrý zápas na ten terén, aj na tie podmienky. Už ten terén je ideálny, ale myslím, že pekné stretnutie a teda pre nás s dobrým výsledkom. A hovorím, ešte máme pred sebou teraz pohár. Ešte dve kola vlastne, Senica a dohrávka na Slovane, takže tá sezóna ešte pre nás nekončí. A sme radi, že v tom poslednom zápase sme sa rozlúčili víťazstvom s našimi vernými a musím povedať, že stále úžasnými fanúšikmi. Ďakujem, otázky. Nech sa páči. Žádná výstraha, my si sedneme po poslední zápas a uvidíme. To, co se stalo, to se stalo a já mám před sebou poslední zápas a teď se k tomu nechci nějak vyjadřovat. My máme doma Ružomberok, ten potřebujeme porazit a teď se soustředí na ten zápas, co bude, to uvidíme dál. Já se k téhle věci zatím vyjadřovat nebudu. Děkuji. Jsou ještě otázky? Neřešme to teď. Jo. My máme před sebou zápas, pro nás důležitý, protože Ružomberok je pod nama, potřebujeme ten zápas vládnout, aby jsme se od nich odtrhli, ať vlastně to jaro je takový pohodlnější, dobrá zimní příprava, takže teď se soustředíme na to, co bude, nechme to, uvidíme. Ode mě dneska jako nedostanete nic, já se k tomu nebudu vyjadřovat vůbec. Nech se páči, ještě otázky.